sibone kwindawo ngolosuku. Kanti-ke phulaphula kwevukana FM sikumasipala waseSakhe Sizwe Local Municipality Chiloke nathi-ke si-live kwikhasi lethu lika-Facebook yasibamba ke pha-ke kuvukani Community Radio sijoyinwa-ke nguye-ke Mr Bulelani Kabunyonyo sike pha-ke kwikhalanga civic platform sijonge imithingi ebizwa-ke ngumasipala namhlanje public participation kodwa-ke ejongene-ke nemicimbi eliqela bandakanya-ke abahlali kodwa ke singaye namhlanje ke sizawuva nje izimvo zabahlali malunga ke kulona ke umcimbi ke bawubizelwa ke ngumasipala namhlanje suka ke kuyo ke i-community organization ndiyaqonda ke Mr Bunyonyo nibiziwe namhlanje ngumasipala wasekuhlaleni iSakhe Sizwe Local Municipality xa nizawube ninyathela kwimicimbi emimbalwa under ke public participation meeting kodwa ke kwi-proposed development of basic assessment of township development kulo masipala. Masiqale sikubulise tata enkqubeni sikunika ithuba lokuba uzibulisele kumphulaphula wevukana FM ngale mina namhlanje. Ndibulisa kuwe Mhlasazi uChawe, ndibulise kuwe Dabs, ndibulise nakumalume, ndibulise nakubaphulaphuli bevukana community radio ngale ntsasa namhlanje umhla ka-11 June 2026. Enkosi Mhlasazi. Nkosi kakhulu Mr Bunyonyo. Bendiba nawe uyakunjoyina ngesikipa sakho sebafana namhlanje njengoko sijoke kumdlalo wokuqala didele ingcele ndaqonda hayi let's support the boys kodwa ke esingaye umcimbi namhlanje njengoko izinto zininzi zisenzeke elizweni nibiziwe namhlanje ngumasipala ningabahlali kule meeting. Ndifuna ukujonga ke ingaba mhlawumbi zithini expectations zenu mhlawumbi enizilindileyo xa nibizwa ngumasipala wasekuhlaleni iSakhe Sizwe nemibutho yabahlali yasekuhlaleni. Msasazi maniqale ngokuthi i-folders fani wena siyabawela nathi uzinxibe izikipa kodwa ke i-folders fani. Msasazi on a serious note namhla iSakhe Sizwe municipality isibizela ukuzojongana nalento ekuthiwa yi-bar, that is i-basic assessment report. Yintoni le i-basic assessment xa kuza kokhiwa idolophu? Lo mhlaba sithetha ngawe ngulaa mhlaba uphaa ngasePhelandaba ukusuka xa uya ngasesibindini ukuya ezantsi le ngasemlanjeni xa uya ngasekhowa ukwehla phaa khona ibali elikhoyo phayana elikhulu elalikade lifudula liyinkampi yamathole ngokwakudala. Now i-basic assessment ke Msasazi yenziwa zii-environmentalists, ziyenza kuba kuza kokhiwa kuloo ndawo. Kukhona le nto kuthiwa yi-Spatial Planning and Land Use Management Act, isipluma ngokwamafutshane, esisiso esenza into okokubana kungokhiwa ntoni ndawoni xa kudevelopwa umhlaba wekamasipala noba kuselalini noba kusedolophini na. Now part of last pluma kukhona le nto kuthiwa yi-NEMA, that is i-National Environmental Management Act, eyenza into okokubana ngaphambi koba udevelophe umhlaba qala lo mhlaba lo utheste okanye uassesse okanye ujonge i-environmental impact enothi yenziwe yile development uzawuyenza. So namhlanje na ke i-public participation kulo process yento bana i-environmentalists zenza oluphando lento okubana la mhlaba ukulungele na ukwakhiwe izindlu kuwo. Kutheni sisenza lento Msasazi? Uba uyaqaphela eKhwezi etownship pha xa ungena lapha eKhwezi township izindlu ezokhiweyo pha eKhwezi extension zokhiwe phezu kwamangcwaba because babengayazi abo babedeveloper into bana la ndawo yayingamangcwaba kudala. Now there is also something lento kuthiwa i-climate change apho uzawufumanisa into bana qho ngeminyaka eyi-20 kuyenzeka into bana kube khona izintyala zemvula okanye ii-floods okanye whatever it's called, thina siyibize ngento yoba kuthiwe ke hayi inyoka kabani ibizala so ibifudusa umntana, kanti le nto imayelana nento yobana every 20 years there will be floods in that area. Now urhulumente ke ngoku wenza laa nto ithi bahlali nani kake niparticipate
kungenzeka ikhona into eniyaziyo ngale ndawo yayikhethwe njani le ndawo izibe inkampi yamathole kwakutheni ze kuthi ukwenzela into yobana kungathi xa sekokhiwe izindlu akokhiwa kwindawo ethile thina seyofaka amatyotyombe ngapha ngemva kuba sisithi hayi suka le ndawo akuzange kube khonto. Now we must be able to participate and be part of that basic assessment report. That is the intention versus yanamhlanje, and that is our expectation into kokubana akazufike nje lo muntu uqashwe yisakhe isizwe asibekele njena i-presentation ye-15 minutes kuhanjwe. Si-expecta into yoba kuxoxwe kula ntlanganiso. Enkosi basazi. Right, mphulaphula weVukana FM uzivele nguyekela uMr Bulelani kaBunyonyo. Mhlawumbi ngokujonga i-challenges esijongene nazo, because I understand into yokubana i-areas ezifana nendondo zezinye ze-areas ezakhe zafumana isikhalazo xa sithetha kulo mcimbi we-floods wena Mr Bulelani Bunyonyo. Kwathiwa hayi ezinye izindlu phana zikhiwe kwindawo kwakungamelezekanga zakhiwe kuzo, that's why abantu bengenelwa ngamanzi. Ndifuna ukujonga izawuncedisana kanjani nabahlali le meeting moving forward, nokujonga ntokuba sijonge ngabani ixesha into yokuba ibe iyaqala i-meeting kwaye nizawube niyibambele phi na? Msasazi, that is exactly isizathu sento yokubana abahlali babe yinxalenye ye-participation, ngoba kuzawuthiwa makungokhiwa kwicala elithile leyadi wena ufike uyofaka iflat yakho okanye uyofaka ubuhlanti bakho ufumana ubana obabuhlanti buzakhukuliseka ngenye imini because amanzi iflow yawo ihamba ngendlela ethile ukusuka phaa entabeni. Msasazi, ibalulekile into yoba abantu babe yinxalenye ye-participation. Xa kuthiwe i-foundation yale ngingqi yale development mayibe phezulu, that means ibe about apha edolweni ubheka phezulu, sube kukho isizathu saloo nto leyo. Wena ngoxa so-extenda u-extende ungayenzi le nto kwakuthiwe izingenzi okanye ingenziwayo. Now yiyo nto leyo izawuthi ikhukhulise umzi wakho sele umkhulu umzi wakho ke ngoku, uyabona. That is why i-public participation is very important. Nomlando ke msasazi ufumanisa ubana mhlawumbi kwakhe kwangcwatyelwa abantu kulaa ndawo, kokhiwe phezu kwendawo ekwakhe kwangcwatyelwa abantu kuyo. So zinto ezinjalo ezi zinqandwayo ngurhulumente. Now msasazi, kuza kwenziwa xa kufumaniseka ubana akhona into ezinobuzaza, kuye kwenziwe ke ngoku ii-test ezi-extra, le nto kuthiwa ke ngoku yi-full scoping environmental impact assessment. So we are glad that we will be part and parcel of this process msasazi as ii-organizations. Le ntlanganiso ngelishwa elishwabeneyo ingothu phaya e-municipal town hall, e-municipal hall e-convent phaa kwamasipala. Kutheni sithi lilishwa ke msasazi? Ngoba ngala 2 o'clock apha ecala town hall kwakule ward inye ingu-ward 4 sizabe sisonyula ooceba siyi-organization apho kuzawuthi kudakancwe abantu abazazigqatsela ubuceba babekwe phambili, nabo bazawuthi bazidakancele ubuceba beward nabe-PR. So ziqala ngo-2 zombini. Awukwazi ke ngoku uthi kuza konyula uceba wakho ube usiya kwintlanganiso ebinopostponwa yenziwe ngelinye ixesha. We hope that umasipala will take that into account into yokubana yiwadi inye le kufuneka ibe kwiindawo ezimbini ezahlukahlukeneyo ngexesha elinye msasazi. Enkosi. Nkosi kakhulu Mr Bunyonyo tata, masibulele ngexesha othe wabe ke usipha lona apha ke enkqubeni. Nkosi kakhulu, siyabulela. Siyabulela msasazi. It's my birthday on the 13th of June. I'm turning 55. That's why the city inansikana ifold as fine msasazi. Enkosi mtasekhaya. Happy birthday in advance Mr Bunyonyo. Ulonwabele usuku lwakho, kodwa ke ngomso sawuke sizame sijonge into yokuba solenza njani usuku lwakho lube mnandi. Enkosi msasazi kakhulu, ndiyabulela. Nkosi kakhulu kuyekela uMr Bulelani Bunyonyo weXhalanga Civic Platform phake kumasipala wasesakhe isizwe local municipal